Hola amigos de YouTube, vengo a mostrarles unos perritos gratis. Solo llamen al número 9363. Acá están los perritos primero. A mostrarles. Sé que no se puede ver muy bien. ¡Ricky! ¡Rocky! Mira, ahí están. ¡Ven, Ricky, Rocky! Acá están los perritos. No, mira, lo que vamos a hacer es, no voy a regalar a cualquiera, no porque ellos quieren, sino yo voy a llevar al veterinario, y el veterinario ahí se lo van a llevar. Miren, perritos muy lindos. Recuerde, solo los números es 93 63 35 05 18. Mira, ¿quieren ver a los perritos? Otra vez más. Este bebito corretea. Recuerden, número 93 63 50 51 8. Mándalo. Adiós. Sí, dile que como